Kisah Pertobatan Iblis kepada Nabi Musa. Iblis pada awalnya makhluk Allah yang paling taat kepada Allah. Bahkan, ia dianggap makhluk yang paling bertauhid kerana tidak mahu sujud kepada siapapun kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk Adam. Namun kerana kesombongannya, tidak mahu sujud kepada Adam atas perintah Allah, dia akhirnya diturunkan dari surga dan tergelincir dalam golongan sesat. Iblis pun menerima hukuman dari Allah dan dia berjanji akan menggoda seluruh keturunan Adam agar mau masuk golongannya. Di balik cerita kesesatan dan kesombongannya, ternyata Iblis pernah merasakan menyesal dan ingin bertaubat kembali ke jalan yang benar. Kisah pertaubatan Iblis diceritakan oleh Ibnu Asakir dalam kitabnya At-Tarikh Dimashq saat Iblis bertemu dengan Nabi Musa. Dikisahkan, suatu waktu Iblis bertemu dengan Nabi Musa, Iblis berkata, "Wahai Musa, engkau adalah manusia pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan risalah kenabian darinya, dan ada berbicara kepadamu dengan pembicaraan yang secara langsung. Dan aku, Iblis, adalah ciptaannya yang dulu pernah berbuat dosa, dan saat ini aku ingin bertaubat atas dosaku itu. Maka tolonglah aku, mohonkanlah kepada Allah keringanan bagiku kepada Tuhanku yang Maha Agung dan Mulia, agar dia menerima taubatku." Setelah mendengarkan Iblis, kemudian Nabi Musa berdoa kepada Allah. Maka Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Musa, "Wahai Musa, aku telah mengabulkan permohonanmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Pengampun menerima taubat Iblis." Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Musa yakni syarat diterimanya taubat Iblis ialah dengan memberikan sujud penghormatan kepada kuburan Nabi Adam yang dulu belum dilakukan oleh Iblis. Ketika Nabi Musa bertemu dengan Iblis, Musa menyampaikan hal tersebut dan berkata, "Engkau diperintahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bersujud sujud penghormatan kepada Adam di kuburannya, maka Allah Ta'ala akan menerima taubatmu." Mendengar perkataan Nabi Musa tersebut, Iblis kembali merasa sombong dan marah kepada Nabi Musa sambil berkata, "Saat Adam masih hidup saja, aku tidak mau bersujud kepadanya, apalagi saat ini ketika ia telah mati." Dari situ, Iblis kemudian memberikan 3 pesan kepada Nabi Musa. "Wahai Musa, sungguh engkau memiliki hak atasku kerana dirimu telah memohonkan keringanan kepada Tuhanku. Ingatlah dariku dalam 3 keadaan supaya engkau selamat dari kebinasaan. Pertama, ingatlah Iblis saat marah. Pertama, ingatlah aku saat dirimu marah, kerana saat itu akulah yang berbisik dalam hatimu, dan pandanganku ada dalam pandanganmu. Aku masuk ke dalam dirimu melalui aliran darah. 2. Ingatlah Iblis saat dalam peperangan. Kedua, ingatlah aku ketika engkau dalam peperangan, kerana sesungguhnya aku yang mendatangi manusia saat peperangan, lalu aku ingatkan mereka akan anak dan isterinya hingga akhirnya mereka lari dari peperangan. 3. Ingatlah Iblis saat berduaan dengan perempuan. Ketiga, jangan engkau duduk bersama perempuan yang bukan mahrammu, kerana aku adalah perantaranya kepadamu dan perantaramu kepadanya untuk berbuat zina." Dari kisah tersebut, diketahui bahawa Iblis dengan mudah menjerumuskan manusia dalam kebinasaan saat berada di 3 keadaan, iaitu saat marah, saat peperangan berkecambuk, dan saat berduaan dengan wanita yang bukan muhrimnya. Dalam banyak riwayat juga terungkap bahawa zaman dulu Iblis seringkali menemui orang-orang saleh, terutama para nabi, untuk berdialog dengan mereka. Dari pertemuan tersebut, seringkali terlontar kata-kata hikmah dari Iblis berkaitan dengan strateginya dalam menjerumuskan manusia. Iblis akan berusaha sekuat tenaga untuk menjerumuskan manusia dalam lembah dosa dan menghalangi manusia untuk bersujud pada Allah Ta'ala. Oleh kerana itu, hingga hari akhir pun, Iblis akan tetap menjadi makhluk yang dilaknat oleh Allah. Ingatlah, setiap apa yang kita lakukan harus dan akan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak, sehingga berhati-hatilah dalam bertindak ataupun berucap. Iblis adalah bentuk kemungkaran manusia. Mereka memiliki bekal dengan segudang cara untuk menyesatkan manusia dengan penuh kesombongan.
Semoga kisah ini memberikan inspirasi bagi kita untuk senantiasa bertobat atas kesalahan yang telah kita lakukan. Terima kasih sudah menonton, subscribe, like, komen dan share.